Bin ich gespannt, wo die rauszukommen, gell? Ach, da vorne, gell? Jetzt muss ich grad noch zur 6. Avenue. Aber, wie mir wissen, da vorne um komm ich nimmer, gell? Hab ich schon mal probiert. Da war auf einmal ein Gitter im Weg. Das heißt, ich muss hinten rundum. Irgendwie. Da durch, gell? Geht's naus? Da vorn. Nach links. Genau, da drinnen hab ich meine Lampe gefunden, gell? Wieder nach links. Ach, genau, der Riese. Oh, natürlich, und der Bus. Das war die schwierigste Stelle, gell? Da bin ich doch hängen geblieben. Und bin nicht rausgekommen. Jetzt muss ich schauen, dass ich so schnell wie möglich über die Bredel in den Bus reinkomme. Ansonsten, glaub ich, gibt's Hiebe von ihm da. Bursche, geh mal weg. Geh her da. Werd gleich verklangen. Schnell da rein. Oh, oh, kommt schon. Ich komm nicht rein. Ja, musst du da hinstellen. Scheiße dumm. Dass du auskennst. Ich muss ihn weglocken. Treibt jetzt. Ja gut. Geh mal da. Blödmann. Ja gut, er ist nicht der Schnellste. Ich allerdings auch nicht. Okay, in Sicherheit. Und da gibt's ein M16. Und ein Speicherpunkt. Ja, pass auf, jetzt bin ich da herum. Und dann komm ich, mein ich, da raus. Und da geht's um zum Westbad Garden, gell, mein ich. Genau. Aber eigentlich müsst ich, weiß nicht mehr, wo war die Sicherung? Preston Road. Was tu ich beim Westbad Garden? Ich geh mal da lang. Hanson Square. Ach so. Na, pass auf. Ja, kann ich denn? Was ist passiert? Kann ich denn die Sicherung schon rein tun? Dann hätt ich einen freien Platz. Muss ich grad noch schauen, wo? Wo war denn das? Da war's, gell? Genau. Pass auf. Und die Fackeln sind auch noch da, schön. Hey, die ist drin, hat. Jetzt brauch ich nur die zweite von der 6. Avenue. Aber wie komm ich da hin? Das is die Frage. Wahrscheinlich irgendwie durch en West Back Garden, ha? Dass ich irgendwie da rundum rennen muss. Tät ich sagen. Von da hinten bin ich gekommen, gell? Wie ich durch den Untergrund gelaufen bin. Ja gut, dann schlag ich mich mal durch, gell? Zum West Back Garden. Pass auf, da lang. Bin ja gespannt, was mich da erwartet, gell? West Back Garden. Da hat sich doch die Sophia in den Tod gestürzt. Das arme Ding. Oh Gott. Um Gottes Willen. Schnell weg. Bevor mich der erwischt. Schau her. Leg dich hin. Sie kommen. Oh Gott, was ist da los? Leer. Sind die überall? Geh mal weg. K.o. gehaut. Ja, was tu ich jetzt? West Back Garden. Ich bin fast tot. Ja. Jetzt ist er tot. Geh weg, du Halunke. Ein Schoßhund. Geh weg. Ich tät mer gern einmal ein Medikit einpfeifen. Scheinbar muss ich da durch, schön. Eine Schaufel. Brauch ich die? Er kommt, geh weg. Wahrscheinlich hat er nichts Gutes vor, gell? Dieser Herr. Geht die schnell. Okay, besser. Schnell durch. Ich muss da durch, glaub ich. Jetzt bin ich. Oh, schon. Jetzt bin ich da durchgegangen und bin wieder in dem Garten, wo ich mal rumgebuddelt hab, gell? Und Totenstille. Da liegt noch meine Schrotflinte, schön. Geil. Das ist doch gut, gell? Was tickt da? Und die Sophia liegt immer noch da, schön. Das arme Weib. Jetzt geh ich da hinten um, ja? Das ist nix. Pech gehabt, Baby. Da warst du zu langsam. Versperrt. Oh Gott, schön. Der Meister. Meister ohne Kopf. Muni brauch ich kane. Wer noch? Tut mir leid. War keine Absicht. Noch einer, ha? Pech gehabt. Nicht mein Problem. Ja, wo muss ich hin? Wenn ich da hinten renn, komm ich zu dem am Park mit dem Rätsel. TL Trading. Muss ich da hinten, ha? Und da is wieder runnergegangen. Dieser unverschämte Kerl, ha? Es geht wohin? Da is sie. Jawohl. Ja, das kennen wir schon, gell? Wir waren schon mal hier unten. Lad noch. Er kommt. Großvater. Jetzt bin ich bei 6. Avenue, gell? Misst jetzt stimmen. Normal. Ja, pass auf. Schauen wir mal, ob's Ärger gibt. Natürlich gibt's den schon. Du Sack, du. Hau um. Und da drüben is noch einer. Kumpel, geh rüber. Da bin ich. Okay, hat hinter sich. Sonst noch wer? Keiner. Das heißt, ich bau jetzt da unten die Sicherung aus. Mein Freund, bloß zusammen. Die da. Das heißt, ich wirf die Schrotflinten weg. Geht das? Jetzt hab ich die zweite Sicherung. Jetzt muss ich grad noch umkommen. Wenn möglich, in einem Stück. Da lang, gell? Und schnell mal speichern. Das schot nie, gell, wenn man ein paar Mal öfter speichert. Jemand da? Was? Bin ich da gekommen? Weiß gar nicht. Von wo bin ich gekommen? Von da, gell? Jawohl, passt schon. Langsam kenn ich mich aus, gell? Und das heißt wieder, ich muss Westbay Gardens. Die Knarre, schön. Muni. Immer gut. Na, do eini. Okay, gesichert. Und ich bin wieder bei Westbay Gardens. Jetzt muss ich grad noch zurückkommen. Ich bin nämlich, pass auf, von, ich glaub, da hinten gekommen. Schon, gell? Ja, ja, Schaufel. Brauch ich nicht. Ich hab eine Knarre. Grüß Gott, die Herrschaften. Geht da raus. Jetzt muss ich, wo geht's rein? Da hinten, gell? Oh Gott. Die Luft is rein, gell? Und jetzt muss ich, pass auf, wieder in die U-Bahn. Und die war hinter mir, glaub ich. Mann schon. Genau, da is die U-Bahn. So, jetzt kann ich natürlich die zweite Dinger setzen, gell? Die zweite Sicherung und dann dät die Tür unten aufgehen. Und dann dät ich weiterkommen. Endlich. Aber bevor es dann weitergeht, kann ich eine Pause machen, ha? Das wird die Sache. Genau, da oben. Okay, die Sicherung is gesetzt und jetzt werd ich Pause machen, gell? Der Speicherpunkt. Und beim nächsten Mal geht dann da weiter und dann geh ich durch die Tür durch und schau nach, was da abgeht. Bis dann und Servus.